N yuli m-booni Abdul Fattah Zakaria, binshɛɣu din gbaai Dagbaŋ ti tabili Ankara zaaha ni mi shɛba ni ŋun kam mi ma. N tɛha n bɔrila tab sɔŋ ka bɔri ni n zaŋ maŋ zaŋ kpe ŋɔ n-wuhi ya ka chɛ ka yi baŋ n code ni nyɛ binshɛɣu. Di yi niŋ ka a bɔri ni a tab sɔŋ ma, code maa ka a yɛn yusi n-vooti ti ma. A di mi niŋ ka a ku tooi vooti n tɛha mobile number beni ni boli di gba pahi a ni tooi send niŋ ni zaŋ vooti ka zaŋ puhiri suŋ zaŋ ti a. So nyɛ ŋun kam bɔri ni a tabi sɔŋ ma n tɛha m bɔrila best actor of the year. N code nyɛla Jinjin 50 Jinjin 50. N code ni nyɛ shɛli m-bala nyɛ ŋun kam bɔri ni a tabi sɔŋ ma ka a tooi vooti a yi kana nominees maa a ni nya yuli maa Zakaria Abdul Fattah. Best Actor of the Year. Mobile number maa mi nyɛla 0243 911 765 n-tiɛha di same yuli maa n-kuli be di puuni Zakaria Abdul Fattah maa n-kuli be di puuni n-tiɛha m puhiri sokam zaaha nangban yini ŋun kam niŋ ka tari ka wum yɛltɔɣa ŋɔ bee ka nya ka o yina ti tabi sɔŋ ma ka n kpuɣi ka che yɛriyɛri be background bɔri ni bɛ try m-mi dihi tabili ni naɣ gafara bɛn gbam. Di zuɣu m puhiri suŋ chani sokam zaaha sani. Inshallah.